inn sungah huih a kingah theih nadingin ah a huih bungpi i ci hiam, erhenlapi hi ci hiam pen nam nih nam thum bang om thei in ah, a diakdiak in ah inn tung ceiling tung banga omte pen horizontal unit ci in ah a phei lama kikoih a set pen lum ci mai ni, kisial hi in ah, hih bang en lecin a set pen a kisial tangial hi in ah, a huihsa pen aircon bangin a gen hi leng a huihsa pen hih pan ang lut masa, hih bung ang lut phot zen in ah, tua cianga hiah hih sungah fan ahi zong pangkha ahi zong hih sungah om in ah, tua ciangin ah hih pi ang tawn in ah a pangkha in a huih teng hua lam pan ang mut phei in, hih tengah evaporator ci in ah a huih vot le huihsa kikhelna hi in ah, hih teng tawn in, hih teng tot khit tak cianga huih hong khing in ang vot in, tua pana hih pana kiheh, hih plenum kici in ah hih tengah huih teng kikhol in, hih huih kikholna mun pana i khan tuamtuam ah a kihawm kik ahi ve. Tun hih bang ahih leh hiah pai, hihte bang ahih leh zong khan a pai dinga, hih pana tui dan pian a, a munmun, a munmun a tui zawn tuamtuam a pai dan pian in ah huih zong huih lawngpi a kibawl hi. In hih pen horizontal unit ci in ah a phei lam a kisial hi maw.